au fil de l'âme, ne plus être qu'une âme au cristal aplani, où le ciel propagea ses calmes influences, et, transposant en soi des sons et des nuances, mêlait à leur reflet une part d'infini. Douceur, c'est tout à coup une plainte de flûte, qui dans cette ode notre âme se répercute. Là meurt une fumée ayant des bleus d'encens. Ici chemine un bruit de cloche qui pénètre, avec un glissement de béguine ou de prêtre, et mon âme s'emplit des roses que je sens. Au fil de l'âme flotte un chant d'épithalame, puis je reflète un pont debout sur des bruits d'eau, et des lampes parmi les neiges des rideaux, que de reflets divers mirés au fil de l'âme. Mais n'est-ce pas trop peu? N'est-ce pas anormal qu'aucun homme ne soit arrivé de la ville pour ajouter sa part de mirage amical aux choses en reflet dans notre âme tranquille? Nulle présence humaine et nul visage au fil de cette âme qui n'a reflété que des cloches. Ah, sentir tout à coup la tiédeur d'un profil, tes yeux posés sur soi, tes lèvres vraiment proches, fraternelle pitié d'un passant dans le soir, par qui l'on n'est plus seul, par qui vit le miroir. On dirait une ville en larmes se mirant, avec des peupliers sur les bas, soupirant, sans qu'on puisse savoir, par un subtil triage, si, dans l'eau qui gémit, c'est le bruit du feuillage, ou si l'eau se lamente avec sa propre voix. On dirait une ville aux innombrables toits. C'est triste, toutes ces fenêtres éclairées, au bord de l'âme, au bord de l'eau, triste soirée. Triste ville de songe, en l'âme sans cadran, qui pensivement porte un clocher et l'enfonce, dans cette eau sans refus que son mirage fonce. Et voici qu'à ce fil de l'âme le cadran fond et se change en un clair de lune liquide. Le cadran, or et noir, a perdu sa clarté. Le temps s'est aboli sur l'orbe déjà vide, et dans l'âme sans heure on vit d'éternité. Mon âme a pris la lune heureuse pour exemple. Elle est là-haut, couleur de ruche, avec les yeux calmes et dilatés dans sa face très ample. Or mon âme, elle aussi, dans un ciel odieux, tout au raffinement que son caprice crée, n'aime plus que sa propre atmosphère nacrée. Qu'importe, au loin, la vie et sa vaste rumeur. Mon âme, où tout désir se décolore et meurt, n'a vraiment plus souci que d'elle et ne prolonge rien d'autre que son songe et son divin mensonge, et ne regarde plus que son propre halo. Ainsi, du haut du ciel, sans remarquer la ville, ni les tours, ni les lits dans le jardin tranquille, la lune se contemple elle-même dans l'eau. Mon âme est dans l'exil, plaintive et détrônée. Quel goût peut-elle avoir des ivresses d'ici, et de la fausse joie un peu carillonnée, qui descend sur sa peine à travers l'air transi?
Mais elle se console avec la vie en songe, la vie emmaillotée au lange du mensonge. Mon âme a trop souffert au chemin du réel, et s'en trouve à jamais comme en convalescence. C'est fini tout espoir, tout effort manuel, pour tirer de la vie un peu de renaissance, et vendanger soi-même, ainsi qu'on le voulait, quelques grappes encore de raisins violets. Les vignes sont en proie à d'autres que j'ignore. Déjà le vin fermente en leur pressoir sonore. Et pour moi désormais, terrain hostile et nu, la vie est un jardin d'épines et d'épées. Mais les rêves du moins sont le monde ingénu, où se réfugieront nos mains inoccupées. Qu'importe, au loin, la vie et les appels des corps. Les liesses du cuivre inamouré sont brèves, et notre âme sait bien qu'il n'y a que les rêves, qu'on puisse aimer toujours comme on aime les morts. Les rêves, eux du moins, sont une amitié sûre, joyau d'or, une lumière qui s'azure, éternelle et multicolore comme l'eau. Et cela met en nous un trésor frais et beau. Ah, Seigneur, augmentez en moi cette richesse, dont je suis à la fois le maître et le gardien, et de rêves nouveaux, en faites-moi largesse, ô Seigneur, donnez-moi mon rêve quotidien. Les rêves, les miroirs où nous nous délayons, comme éternels déjà, dans un recul d'espace. Les rêves, des rouets auxquels, d'une main lasse, nous en vidons de la fumée des rayons, du vent, des chevaux morts et des fils de la Vierge. Les rêves, un bouquet qui tout à coup émerge, les nuits d'hiver, un lit gelé, des carreaux noirs. Les rêves, au perron du parc mélancolique, au perron de notre âme, un cabrement les soirs, cabrement sous le clair de lune métallique, d'une troupe de pans, de grands pans radieux, ouvrant leur queue en or comme un éventail Dieu. Les rêves sont les clés pour sortir de nous-mêmes, pour déjà se créer une autre vie, un ciel, où l'âme n'est plus rien retenu du réel, que les choses selon sa nuance et qu'elle aime. Des cloches effeuillant leurs lourds pétales noirs, dans l'âme qui s'allonge en canaux de silence, et des signes pareils comme des reposoirs. Ah, toute cette vie en moi qui recommence. Une vie idéale en des décors élus, où tous les jours pareils ont des airs de dimanche. Une vie extatique où ne cheminent plus que des rêves vêtus de mousseline blanche. Or ces rêves triés ont de câlines voix, voix des cygnes, voix des cloches, voix de la lune, qui chantonnent ensemble et n'en forment plus qu'une, en qui l'âme s'exalte et s'apaise à la fois. De même la nature a fait comme notre âme, et choisit, elle aussi, des bruits qu'elle amalgame, se berçant au frisson des arbres en rideaux, lotionnant sa plaie aux rumeurs des écluses, voix chorale qui sait, pour ses peines confuses, unifier des bruits de feuillage et d'eau.
rien que des rêves doux et vagues, songeries, où l'on se laisse aller comme au fil d'un cordeau, quand du brouillard s'allonge en opaque rideau, que les fanaux du soir sèment de pierreries. Les arbres ont un air de fusain ébauché, la brume, sur les bords, ouvre des cassolettes. On devine une ville autour d'un évêché, dans le brouillard brodé de fines gouttelettes, dont la blancheur voyage à l'horizon confus. Ainsi notre âme rêve et dérive en ses rêves, qui, parmi leurs brouillards, ont aussi des refus, des entrebâillements, des apparitions brèves, les rendant plus encore désirables et chers. Songe dans de la ouate et dans de la fumée, mystère d'une vie au lointain présumé, curiosité d'âme et nulle soif des chairs, mais songez seulement aux saintes des verrières, aux femmes des portraits, aux vierges des micelles, aux reines de légende, aux béguines tourières, des anges, dirait-on, à peine corporels, et rêver avec l'une une amitié très douce, parce qu'elle a semblé plus pâle et qu'elle tousse. Ah, c'est tout, qui fait du mal comme un grand vent, qui vient me troubler de derrière les portes, une toux qu'on dirait pleine de feuilles mortes, et qui ventilent au loin les dortoirs du couvent. Mon âme dans le rêve a trouvé plus de charme, car tout effort s'achève en perles de sueur, qui nous semblent au front des couronnes de larmes. Les bonheurs temporels, ce n'est pas le bonheur. Et tout cela, sans joie et sans signifiance, qu'est-ce à côté du rêve auquel je me fiance? D'autres ont l'orgueil vain d'imposer leur vouloir et d'assembler la foule autour de leurs paroles. Fallacieux désir, naïve gloriole, qui vient tenter mon âme en son grand nonchaloir. Alors mon âme répond, je ne suis pas des vôtres. Chimère de vouloir être au rang des apôtres, que le peuple louange et met sur des pavois, sans délayer son âme et délayer sa voix. Mais si totalement qu'en soi-même on abdique, pour se garder du moins une âme véridique, si débile qu'on semble et si distant qu'on soit, peut-être qu'on exerce un pouvoir malgré soi, car la force souvent est bénigne et se laisse conduire ou mitiger par la toute faiblesse. Ainsi la lune, à son insu, du haut de l'air, tout au loin qu'elle soit du tumulte des houles, attire avec ses yeux la douleur de la mer. Mon âme, sois ce clair de lune sur les foules. Aux vitres de notre âme apparaissent le soir des visages anciens demeurés dans le verre. Leurs souvenirs, malgré le temps, y persévèrent. Visages du passé qu'on souffre de revoir. Front sans cesse pâli, lèvres déveloutées, yeux couverts chaque jour d'ombre surajoutés, et qui dans la mémoire achèvent de mourir. Visage d'une mère ou visage de femme, qui jadis ont vécu le plus près de notre âme. Encore si l'on pouvait un peu les refleurir, s'effacent dans le verre, à peine nuancé, et voir distinctement leurs traits dans nos pensées. Face morte toujours près de s'évanouir, et sans cesse émergeant, sitôt qu'on les oublie. Au fil de l'âme, en des détresses d'Ophélie, dont les cheveux de lin ont un air de rouir. Ah, comment
Comment essayer d'avoir un peu de joie quand les vitres de l'âme aimante sont de l'eau, où reparaissent sans cesse et sans cesse se noient un doux visage intermittent dans un halo. Combien de souvenirs anciens, combien de choses se dédorent en nous l'âme de l'oubli. Le missel ne sait plus la page où fut le pli, le jardin ne sait plus où sont mortes les roses. Combien de souvenirs qui sont des pastels nus, portraits évaporés dont se brisa le verre. Nous étant maintenant comme des inconnus, où la mort du couchon seul se réverbère. Combien de souvenirs, mais si vite oubliés. La rivière bientôt dilue en son eau triste, le reflet balancé des heureux peupliers. Comme tout s'en va, comme rien ne persiste, comme tout cet amas en nous de vieux décors, pâlement restitue au fond de la mémoire un peu de la féerie en gaz rose et noir, et comme l'air lui-même est oublieux des corps qui firent, dans des soirs éloignés, violence à la virginité pensive du silence. Mais l'air en garde à peine un souvenir rosé. L'air est non moins guéri, non moins cicatrisé que de quelques blessures infimes d'Ariette. Comme tout se déprend, comme tout s'émiette. Heure triste de l'âme, états intermédiaires, où l'âme ne sait plus définir ses ennuis, ni trier l'ancien buis fané du nouveau buis. Air vague où monte un chant de lavandière, mais quel linge leurs mains trempent-elles dans l'eau? Nappe d'autel, rocher des grands-messes pascales, ou baptiste de nos armoires conjugales. Heure d'aspect confié, automne ou renouveau. Est-il du soir ou du matin, ce crépuscule? Il neige, mais c'est-il des fleurs ou des flocons? Est-ce un malheur qui vient, un malheur qui recule? Quel est le clair-obscur où nous équivoquons? Heure où l'âme voit, à travers les persiennes, tandis qu'elle s'éveille en sa chambre sombrée, filtrer, se couler des clartés mitoyennes. Entre-t-on dans le jour? Entre-t-on dans la nuit? Heure trouble de l'âme aux multiples échos, ou pour des riens, un peu de cloche dans la brume, la douleur des métaux, au loin, sur quelque enclume, le bruit mouillé de deux rames à temps égaux, qui fauchent le silence au long d'une rivière. Heure trouble où pour ces riens l'âme s'émeut, et trouve un air étrange à l'ambiance entière. Et si le soleil, lui, pourtant voilà qu'il pleut, et ces oiseaux, là-bas, volant devant les portes, qui font des croix avec l'ombre de leur vol noir, le parfum qu'on croyait latent dans les mouchoirs, hante comme un retour de l'âme des fleurs mortes. Tout devient nostalgique et commémoratif. Le jet d'eau raccourci prend la forme d'un nid. La fumée, au-dessus du douteux paysage, doucement se déroule en langoureux tissu, ou menace, dans l'air,
un texte entreaperçu, et dans la lune pâle, on a peur d'un visage. Mon âme sent parfois dans le soir équivoque des ombres s'appuyer sur elle, et l'on dirait qu'à côté du bon rêve ordinaire apparaît un mauvais rêve qui par geste le provoque. L'âme, tout en suspens, les regards de marchands, mais muette, s'allonge autour d'eux comme un chant. Vont-ils la termoyer pour un peu leur querelle? Le ver, apprivoiseur de blanches tourterelles, qui mettent dans un coin de mon âme les mois, de fraîcheur de leur queue en éventail de neige. L'autre passant, par on ne sait quel sortilège, attire des essaims de grands corbeaux en moi, de qui le vol ses graines en douloureux rosaire. Et je sens dans mon âme, où s'amasse le soir, devant ces deux témoins riants de ma misère, recommencer sans cesse un combat blanc et noir. Le sommeil remédie aux amers nonchaloirs, le sommeil remédie au mal qui nous arrive, et ceint de nénuphars le front à la dérive. Câlin, il nous entraîne entre ses talus noirs, et, doucement, on sent de l'eau dans sa mémoire, en qui s'est élayé tout ancien souvenir, et s'est noyé son mal que d'ainsi s'endormir. On s'enfonce dans l'eau tranquille qui se moire, pour aller reposer dans le néant du fond, où plus rien, jusqu'à nous, du passé ne pleuvine. Et c'est ce bon sommeil où notre âme se fond, d'une facilité d'oubli presque divine. Les jours sont arrivés où dans l'âme il a plu, en une pluie interminable et monotone, l'homme souffrant à son équinoxe d'automne. C'est fini le soleil où l'ennui s'était plu, le bon soleil sur les vitres toutes lamées, d'or vierge. C'est fini la jeunesse et l'avril, et revoici la pluie imbibant les fumées, qui sur les toits ont l'air de partir pour l'exil. On sent que toute joie à présent est enfuie. À quoi peut-il servir qu'on se reprenne encore? À quoi peut-il servir qu'on sonne encore du corps? Le son exténué se traîne dans la pluie, et le son dans la pluie erre comme un radeau. Ah, cette pluie en nous, c'est comme une araignée qui tisse dans notre âme avec ses longs fils d'eau, inexorablement une toile mouillée. Sans cesse, cette pluie à l'âme, ce brouillard, qui se condense et fond en bruines accrues. Comme on a mal à l'âme, et comme il se fait tard, et l'âme écoute au loin pleuviner dans ses rues.